Pon nangji lapen karju pon nangji lahenlo, MS Bharti Enterprise, la Hamren, West Karbi Anglong. Alangtum pen kapeklong abangke a food processing and preserving unit. Ladak varieties of pickles, jam, jellies, squash, sauce, lapen banana chips, anparta, ladak preserved food products, ladak long ponji. Lasi non la ni so aphan arju pon sinang, alangli pen kopi pisi ladak kelandun ma. Nangli men aphrang pu-ik tha? Oh, neli men ke Lirbon Ronghangpi. Lirbon Ronghangpi. Oh, kalang. Anke nangli non laso asai amo keklem pon ningkan ko-an lo? Oh, la abangke registered abangke ningkan hini bas lo la. Ningkan hini si do. Lapu hem along keklem bom titi. Hem abang keklem bom lo di. Accha, ante non pini arni laso International Women's Day along nangli ahin pen kopi pilo kepaklangdun, asai kachepaklang pon ke nangli? Oh, pini dak la International Women's Day katalon along nelitum la stall nanglidunlo. To ladak ke sob ta hem kasemar ahormu angse, la homemade angse lo. Banana chips do, lapen ke hem kasemar ahem do, pickles ta ason ason do, lapen ke lapu asar do. Accha, ador kethenei nangli ahin pen katiyar, ador kethenei kopi abostu lo? Lake king chilli pickle labang ador so. Ko-an lo kepuji ke? Labang ke lason KG system pulote labang ke per KG 1000. Per KG 1000. Oh, non amat kejor bom lason kenang dolo ma? Kenang, oh, adap abang ko asapso nanglo, non abang ke lapu meeting dobom lang amatsi arlo si do-et monit atum. Ante laso non abang ke nangli dak rong along si, town along si klem pon chot lang ke di. Oh, kaprek ang, mane higher la international along lahai ahormu kapeleji aphan bor-i lang ke. International an abang ke lele lang, bonta me la itum ahormu la Delhi along Pragati Maidan along pilo pupo ho, exhibition dodo mati di. Exhibition do. Haladak ta ahormu sendun titi, neli methang le dunde pusitame lapen Guwahati along do exhibition lahai dolo pulote exhibition along ta nelitum display dundun nelitum ahormu. Lason thakthak si Karbi Anglong arlo tame jongsi pipine pilo pupo festivals lahui do pulote haladak ta nelitum display dundun. Accha, nangli qualification ko-an iklo? Qualification MSc in Anthropology. MSc Anthropology si nangli klem bom di. Ante sorkar ahin pen nangliphan kopine kerap lason dolo ma? Oh, kerap abang ke neli chuning malom loan apply, PMEGP pu, laso a-loan abang ke longlo. Lapen pine sakuri ahin ahui abang ke thangta avelang ke di? Oho, job pu abang ke avelang. Job abang. Ini apply dun bom titi sitame non ako abang ke la ne methang enterprise si chibi pon. To, alangliphan akero pi parpiklo, non alangli kaporhi do-o angbong sitame, non alangli dojoi sangjoiji si, lahai non rat aphan isi amek kangpu asonsi, non lahai sitame paklang ponlo, Anglom Enterprise, la dak ta dolo sticky rice, lake bara asang lo ke di, lapen laso asang abang ke kopilo jo? Labang ke itum Karbi pen ke koson long puji ne ta chinine det anta, chubok. Soko asal pu bon lapu. Accha, accha. Nim, kinim pen he sok nangpo, la det aphi chomelo. Chomelo di. La direct chophit melo. Chophit melo. Gakhir pusitame kesotang do nangpo la. La ador ilin pen ador ko-an lo? Ilin ke lake 150. Ha? 150. 150 di. Ante laso a-packet abang ke? Labang ke noklang. Noklang di. Te kero pi parpiklo, non ingjir along sitame kopine akenangsot nangli, mane lahai ke original angse lo ke di. Kopine kaprek kaprek pen kapangvoi lason avelo ke. Nangli handmade. Oi, hem alongsi la kadokave rilo tiyar lo. Lasi ante nangliphan lahai ahormu jongsi kaprek atum pen nangliphan contact-ji ninghang ba lahai ahormu kenamji ninghang pulotangte nangli ahin pen address lapen contact number kopi pachiniji. Hamren Rongchingdon along lo. Itum methang a-unit non amat ke hem adung si chibi pon kok lang. Hamren Rongchingdon along. Di ward number 3. Te alangli along lahai ahormu jongsi kenangji pulotangte Hamren Rongchingdon along lahai nanghumrilo pulotangte mesen sen ahormu nangtum namlongpo lapen nangtum experience longpo laso kechome, kethumai. Lapen ador keso, pine kelong kejoi ke ahormu kali ason an sitame alangtum along pensi ladak humrilo pulotangte longponpo. Lasi la kadokave pini kapeklang pon abang ke ladak International Women's Day. Ladak Fishery Training Hall alongsi alangtum biponlo, lasi lahai alangtum akethek, akere, akachini, akeklem, akemang an sitame ilitum pini thekpon longlo. The winner of the